ТПУсы Идет Нургалинға ҙур рәхмәт. Мамығы, тамашасылар, һеҙҙең алдығыҙҙа Хамит КВН командаһы. Шулай итеп, мин мына күптәр әйтәләр, миндә актерлык таланты юк дип. Әмма ләкин мин ниндәй текә икәнен һеҙ белһен өсөн, мин Ибраһим Абдуллиндың Тиле йәшлек спектаклендә төп тамашасы булып ултырдым. Нияз, ҡалпағыңды сис. Һин ҡалпағын сис тип Ялмираға әйтәһең, әммә? Бигерәк тә һыу төшкәндә. Һәм ул ҡалпағын сисеп, һинең күҙең сағылһа, кирәкәй тигәнен һиҙмәй ҙә ҡалырһың. Swish, swish, swish. Достар, ошо бөгөндө мен мәктәптә физкультура дәресендә өйрәндем. Сөнки мин бәләкәй саҡта бәләкәй булдым. Бик ҡаты логика бында. Һәм бәләкәй булып гел стройҙың аҙағында йөрөй торғайным. Шуға стенаға ҡыҫылып йөрөй торғайным. Һәм бөтәһе лә аҡ-тирәк, күк-тирәк уйнап алға ҡарай эшләһәләр, минеке арҡыры килеп сыға торғайны. Нияз, был цирк түгел. Әйҙә мин уңға тиклем һанайым да. Башламаһам, сәхнәбенә. Ярай. Бер, ике. Туҡта, һин нимә бармаҡта? Хәҙерге ваҡытта байтус ҡарасыларҙы һанайыңмы әллә? Дуҫтар, был итеп шайтан саҡырып торып булманы. Хәҙер үҙем хас булған монологка инде күсәйем. Һеҙҙең алдығыҙҙа Хамит КВН командаһы, мин башлайым. Ул менән әҙерәк таныштырып үтәйем. Хамит ауылынан иҫкелектәр, сөнки беҙҙә берендәй яңылыҡтар юҡ. Минең ауылдаштар һәр бер һөйләмде турама ғына аңлай. Мәҫәлән, улар ҡайҙа ҡул сабайыға тиһәм, улар ошолай тип күрһәтәләр. Минең ауылда дин тотоусылар күп. Улар һәм аш алдынан уҡый торған доғаны уҡып ултырғанда, ҡай берендә уларҙың тауыҡтары терелеп китә. Ауылға килгән ҡунаҡтарҙың гел айфондарында яҡшы камера була. Сөнки Хамиткә камера аша ҡарамаһаң бик ҡурҡыныс. Ауыл магазины әгәр ҙә янһа, уны берәү ҙә һүндерергә ашыҡмай. Сөнки бөтәһе лә бурыс дәфтәре янғанын көтә. Бер көндө инде олатай менән Өсәй бәхәс ҡармата. Береһендә буран ерен ике ҡыҙ йырлай ти. Икенсеһендә ике егет йырлай ти. Һәм мин уларҙы әлбиттә тынысландырҙым, әйттем. Һеҙ бәхәс ҡармағыҙ. Был бәхәстә икегеҙ ҙә дөрөҫ. Һуңғар Аллаһ Таһир Әсәдуллин бик шашты, сөнки уның афишаһында ике кеше тора, әҫнә Сольник дип яҙылған. Нимә, Таһир ағай бөтөнләй Жульленды кешегә һанамаймы әллә? Уның «Буран» тигән клибы миңә бик оҡшап ҡалды. Әммә ләкин ошондай сюжетлы клипты мин Илнур Рамазановтан көткәйнем. Мәҫәлән, Илнурҙы урҙайҙарҙа икән ти. Уны егете йәки ҡыҙы ҡотҡара. Тағы ла бындай сюжетлы клипты Ямил Баймырҙиндан көтөргә була. Уны урлайҙар ҙа, Ямилде бер кем дә ҡотҡармай. Бер көндө инде төш күрҙем, Венгрия Хәбир Сөләймәновты еңгән тип. Һәм үҙемде шунда уҡ тынысландырҙым. Был берәй спасалған тирәһендәге ярыштыр тип. Хәҙер инде үҙемдән көлөп алайым. Яңыраҡ трап минең секретарға шылтыратты. Мин трубканы алдым һәм ул әйтә инде. Нияз, инаугурацияны йылдығын үткәрергә миңә аҡса биреп тора әле ти. Мин әйтәм тегенегә, мин Вәтәй төркөмөндә конкурс үткәреп, үҙемдән аҡсам бөттө. Әлбиттә, был тарихта мин нимәләр килештерҙем, нимәләр алданым. Әммә ләкин был политика, һеҙ унда ҡыҫылырға тейеш түгел. Вәтәй төркөмө
турында конкурс үткәргәндән һуң үземде бөек Австрия философы Зигмунд Фрейдка ук тойдым. Чөнки ике бедалет булып калдык. Bir көндө инде атай менен аскарга китип барганда бер адам туктатып һорайды. Һез аскаргамы дип. Атай ултырды. Без кыйнылдың асыккан карга тени. Хәтта мавлыса минем сырыштай төзүләр юк. Минем сырыштай төзүләр ул кырмызы калык мәгәндә онко. Big Ed. Минем атай менән сәй кага улына күсергә уйлыйлар. Кага ул кайдалыр Ишимбай менән нәрсәләр тамак арасында. Юк, Илһам агай, бул тамак турында һүз бармай. Минем кагыла яшәргә килмәй, чөнки онда елгалар тыныш шугат магалар, хатта балыктар салкатан иде. Минем кагыла әллә яшәргә килмәй. Әгәр дә кагы менән Чернобыль арасында хайлар булһа, мин Монголияны хайларым. Чөнки мин башым белән дуслашмайм. Әгәр дә мин башым белән дуслашкан булһам, миңа трамс шылтыратмады иде. Сырыш адаганда үзебезнең авылның сельсоветтан һөнәрмен бетереп куйып ди. Хамит авылын яратыгыз, килегез, күрегез, кунак булыгыз, әмма яшәргә килмәгән. Үземнең малайларга ошастык юк әле. Рәхмәт, һезнең алдыгызда Хамит кебек команда булды. Команда булды, алкыштар, оған шайкылды.